Pernahkah Anda terfikir apa akan terjadi jika nomor WhatsApp ahli keluarga Anda yang sudah dikuburkan semalam tiba-tiba memaparkan status sedang menaip pada jam 3 pagi? Malam ini, kita akan menyelami satu kisah ngeri di mana garis pemisah antara teknologi dunia moden dan alam bazakh terhapus sepenuhnya. Bersedialah untuk sebuah misteri yang akan membuatkan Anda merenung skrin telepon Anda dengan penuh ketakutan dan paranoia. Semuanya bermula pada pagi yang suram di tapak tanah perkuburan lama. Azman baru sahaja meletakkan jenazah abangnya, Johan, ke dalam perut bumi. Dalam keadaan kesedihan yang amat sangat dan tangisan yang mengaburkan pandangan, tiada siapa yang menyadari bahwa telepon bimbit milik arwah yang tersimpan di dalam poket jaket yang digunakan untuk mengalas kepala jenazah telah tergelincir masuk. Benda duniawi yang sepatutnya ditinggalkan kini tertimbus dan terperangkap dalam kegelapan abadi di bawah timbunan tanah merah yang berat. Malam pertama selepas pengebumian, suasana rumah terasa sunyi, sepi, dan sejuk secara luar biasa. Angin seolah-olah berhenti bertiup. Azman duduk bersendirian di ujung katil, masih coba memproses kehilangan abang tersayang. Matanya tidak lepas dari skrin telepon, merenung gambar-gambar kenangan lama mereka. Namun, kesunyian malam yang meremangkan bulu roma itu dipecahkan oleh satu getaran kecil dari telepon bimbitnya. Satu notifikasi masuk tepat pada jam 3 pagi, waktu di mana entitas gaib dikatakan paling aktif. Jantung Azman seakan berhenti berdegup. Di bahagian atas skrin WhatsApp, tepat di bawah nama abangnya yang telah tiada, tertera perkataan, sedang menaip. Akal warasnya coba menidakkan perkara yang mustahil itu. Dia coba meyakinkan dirinya, mungkin ada sanak saudara yang memegang telepon Johan. Tetapi tidak. Azman sendiri yang menguruskan urusan pengebumian itu. Dia amat pasti tiada siapa yang memegang peranti tersebut. Peranti itu tertanam tebing 6 kaki di bawah tanah bersama jasad abangnya. Selama 5 menit yang terasa bagaikan penyiksaan neraka, status itu kekal terpapar di skrin. Kemudian muncul satu mesej suara berdurasi 8 saat. Dengan ibu jari yang terketar-ketar sejuk, Azman menekan butang main. Tiada kata-kata atau suara manusia yang diucapkan. Apa yang kedengaran hanyalah bunyi nafas yang sangat berat, tersekat-sekat dan berdehit. Ia disusuli dengan bunyi dengusan yang pelik, seolah-olah penuturnya sedang kehabisan udara di suatu tempat yang teramat sempit, pengap, dan gelap gelita. Dihantui rasa panik yang menjalar ke seluruh urat nadi,
Azman terus memadamkan mesej suara tersebut dengan segera. Dia coba memujuk hatinya, memberitahu dirinya sendiri bahwa ini hanyalah satu gangguan sistem teknikal. Mungkin ia adalah isyarat rangkaian yang tersekat sebelum arwah meninggal dunia, dan baru kini berjaya dihantar oleh pelayan aplikasi. Dia coba menenangkan pikirannya, menutup telepon, dan memaksa dirinya untuk tidur, walaupun matanya tetap terbeliak memandang siling, diiringi debaran dada yang kencang. Malam kedua tiba, membawa bersamanya kedinginan yang jauh lebih menusuk tulang dari biasa. Angin malam menderu melolong di luar tingkap, membawa kabus tebal yang menyelimuti seluruh kawasan perumahan, seakan melindungi sesuatu yang gaib. Tepat pada jam 3 pagi, ketika suasana alam berada pada tahap paling sunyi dan sepi, skrin telepon bimbit Azman kembali menyala secara tiba-tiba di atas meja. Cahaya biru itu seolah-olah memanggilnya, dan perasaan seram sejuk merayap perlahan dari tengkuknya hingga ke ujung kaki. Mesej suara kedua diterima, dan kali ini durasinya lebih panjang. Apabila ia dimainkan, bunyi nafas berat dan berdehit itu kembali menggegarkan kesunyian bilik. Tetapi kini, ia disertai dengan bunyi yang sangat mengerikan, sehingga menaikkan bulu roma. Bunyi kuku yang panjang mencakar dengan kasar pada permukaan kayu. Krak, krak, krak. Bunyi itu berulang kali, bertalu-talu tanpa henti. Ia bukan sekadar bunyi, ia adalah gema keputusasaan. Bunyi sesuatu yang terperangkap dalam keranda kayu, meronta di bawah tanah, sedalam 6 kaki. Ketakutan Azman kini memuncak, bertukar menjadi histeria yang tidak terkawal. Jari-jarinya menekan skrin dengan rakus, coba memadamkan mesej suara tersebut, membuang terus sejarah perbualan itu. Tetapi aplikasi itu langsung tidak bertindak balas seperti biasa. Skrinnya membeku. Apabila dia coba memadam, satu ralat pelik muncul dengan amaran, "Mesej ini tidak boleh dipadam." Gelombang audio di skrin teleponnya terus bergerak ke atas dan ke bawah, seolah-olah ia sedang berhubung secara langsung, merakam penderitaan sebenar dari alam barzakh. Tidak sanggup lagi menanggung seksaan mental yang berterusan itu bersendirian, Azman mengambil keputusan pergi bertemu dengan seorang pengamal perubatan Islam pada keesokan harinya. Namun, apabila dia menceritakan kejadian ngeri itu dan cuba memainkan semula mesej suara tersebut di hadapan Ustadz, teleponnya menjadi panas mendadak seperti bara api dan terus mati dengan sendirinya. Wajah Ustadz itu berubah pucat lesi tanpa sebarang darah, dan dengan suara yang bergetar, beliau menasihati Azman agar segera kembali ke pusara arwah untuk menziarahi kuburnya. Walaupun Ustadz tersebut menasihatkannya untuk pergi hanya pada waktu siang, satu dorongan misteri yang sangat kuat merasuk pikirannya, memaksa Azman untuk melangkah ke tanah perkuburan pada malam itu juga. Suasana malam di tanah perkuburan itu sungguh membingitkan jiwa dengan kesunyiannya yang mencengkam.
Deretan batu nisan usang kelihatan hidup seperti bayang-bayang makhluk halus yang sedang memerhati dari jauh. Hanya berbekalkan cahaya lampu suluh yang kian suram, Asman melangkah gementar mencari kubur arwah abangnya. Apabila langkah berat Asman tiba di pusara Johan, bau hapak tanah merah yang masih lembab menusuk rongga hidungnya. Angin malam tiba-tiba mati secara mendadak, menjadikan suasana sepi kaku, seperti berada di alam orang mati. Semasa Asman menunduk perlahan untuk menabur bunga, matanya terpaku pada sesuatu yang tidak masuk akal. Tanah di bagian atas liang lahat itu kelihatan sedikit mendap ke bawah, seolah-olah ada pergerakan ganas dari bawah sana yang menyebabkan struktur tanah itu runtuh ke dalam keranda kayu. Sedang dia terkaku merenung ke arah tanah yang mendap itu, kesunyian mutlak tanah perkuburan itu dirobek rakus oleh bunyi deringan telepon bimbit. Bunyi itu bukan dari poket seluar Asman, tetapi ia berpunca terus dari dalam tanah liang lahat di hadapannya. Deringan itu berbunyi perlahan, teredam oleh padatan tanah sedalam 6 kaki, tetapi nadanya sangat jelas kedengaran. Tepat pada detik yang sama, telepon bimbit di tangan Asman turut bergetar hebat. Satu panggilan masuk sedang terpapar bergemerlapan di skrinnya. Abang Johan. Seakan dipukau oleh satu entiti yang tidak kelihatan. Tangannya bergerak dengan sendirinya, menekan butang hijau menjawab panggilan asap tersebut. Melalui corong pembesar suara, tidak lagi kedengaran bunyi kuku mencakar kayu. Sebaliknya, satu suara yang sangat parau, serak, dan langsung tidak menyerupai suara manusia yang masih hidup, berbisik perlahan namun bergema kuat di seluruh tanah perkuburan. Suara itu menyeru nama Asman berkali-kali, merayu dengan esakan yang menakutkan, meminta agar ditarik keluar dari kepanasan dan kesempitan yang melampau di alam kubur. Panggilan itu kemudian terputus dengan sendirinya, berserta satu bunyi rengusan panjang, meninggalkan Asman berseorangan di dalam gelap pekat, menggigil separuh gila akibat ketakutan. Mesej suara yang diterimanya sebelum ini kekal memori teleponnya, terkunci menjadi peringatan abadi yang tidak akan pernah boleh dipadamkan. Ia adalah peringatan bahwa teknologi mungkin canggih untuk menghubungkan kita di dunia nyata. Tetapi ia juga mungkin menjadi jambatan ngeri yang tanpa sengaja merakam rintihan dari alam barzakh. Pesanan untuk Anda. Berhati-hatilah dengan telepon pintar Anda malam ini. Jika ada nomor orang yang telah mati kembali menaip, jangan sesekali membuka mesej itu.